Takamém agampé kumríksudung, Happy New Year appíng kolopé, odokké silo ngoluk appíngéi partyém manidak, January longé dolo. Odokké ngolu silo January dokapé gídung ha Subansiri, ané ruyi olopé. Odokké ngokké ajon annyi kosi gíyé. Sé ek number yame. Hi, intak. Hi. Nosit. Hi. Odokké nolum ngolu léngkanpé méyé, ngoluk doko jega dopé, kai gípolai. Dokké sé appíng takamé partyém doladung, kato sé. Finally, sé party doko ungko sopé gípítubong, odokké nolum ngo léngkanpé, kato édé partyém dongabdung, édé dongabdung, odokké léngkanyé ngo. Ngo first pé gípí poran tubong, sé bulu koso ngo kayé, bulu oko oko donamé mitun, aru bulu okolokké gídun ngo taiyé. First party popé paporan tung, sé bai buluk party sé, nolukké party sé, class ungkoi, friend ungko ungko ne? Ex student, ngolukké ex student apit, mane picnic dodung kunana. Odokké bulukké dokané ka bomdak, kapolé bulukké aram dingap danda dungam kato tokang am bomda. Bulu oko oko item mitun lo? Oko oko item mitun lo? Egg adi dém bomtung, odokké korika, poro apong. Odokké poro apong egg adi dém. Aru bai, bulukké party saipé ulu na birak, tani sé aliko bulukké. Kato bojai rungko buluk tani gídung. Si dokané kabo, kato, bulu pura dobom na dubo. মজা, মজা, মজা। মজা, মজা। Dokké popé so garan nangé sé poro apong bitung, odokké sé donamém sin bitung kato. Ajjoko soman dung, sonam si kapolai. Dokké buluk odo dogé tíngge kula supak ngoluk aiké party dopé makapé gídung. Odokké so proti bosore gídak so dokapé appíngé ai kangkanpé so yirman sorman dak. Odokké jega sé aipé kapodak. Odokké supak ngoluk party do okol doladun, nolum ngo léngkanpé katíl dutok. Piyasém sin lotbomna dubong, odokké haluém sin lotdubong, sé alu lotné sé aipé lotjodung, aru sé tani sé aipé lotjoné taniko, airupé bí apiné yijonoko. Dokké sé ngolukké mímbír kírídé ané rui solo ajjém gésaladung, oying ogé irgunam légapé. Odokké kato sé ané sé aipé bottadak, sé ané sé méludak Subansiri ané émna, odokké sé bun busa pabekdung, jur resato. Dokké adiném sin baji bomdubong, odokké randoni aipé kelang de, dopoiném pandung baru. Odokké édé saidéré aipé yame mímbíré soladung, kapolai. Dokké apin éné si lenkabong, odokké dora sugi kula ngolu akku lédu dolong soiku, katíl dutok. Ayap doto de, ayap dongapto. Dogel aku sopa begiku. Dodu bane. Silok video sém sowopé lédubong, odokké Donyi sé ohané gídubong, sé anu dítag sém ngolu ai kampopé turla dulai, mili juli dulai, odok runo puno kolok kumlai, jate ngoluk sé dítag sém ai kampopé ngolum gípir moteka, bemar ajarém gamoyoka. Odokké aru lékoda appíng kolopé Happy New Year.